kauban guys. Tara guys. Mga kaubanan guys sa managpunta sa Bansalan. Guys. Isa ka batalyon. Tara last la guys. Mo isa guys. Asa tara karon? Asa. Ano guys, nya karon guys. Paingon nami sa cemetery, magdagkot nami. Adlawng kalag-kalag karon November 1. Balin na. Saway na pida. Di sa may Bansalan, Davao del Sur. Let's go guys. Okay. Daghang salamat, mayong hapon.